Hai semuanya, selamat datang di channel Tiur Mauli Sinaga. Kali ini kita akan membuat ramuan herbal untuk batuk yang membandel. Sebelumnya jangan lupa klik subscribe ya. Subscribe itu gratis loh. Dengan subscribe sahabat sudah mendukung saya untuk terus memberikan informasi seputar herbal dan kesehatan. Terima kasih. Salam sehat sahabat. Jumpa lagi dengan saya di channel saya Tiur Mauli Sinaga. Pada video kali ini kita akan membuat ramuan herbal untuk mengobati batuk yang membandel. Bagaimana caranya dan apa-apa saja bahan-bahannya? Saksikan video ini. Bahan yang diperlukan: 2 biji jeruk nipis, 10 biji belimbing walo, 50 gram kunyit, 50 gram jahe merah, 50 gram kencur, 1 sendok kapur sirih, 50 gram gula merah, dan 2 gelas air. Alat-alat yang kita perlukan: blender, panci, telenan, pisau, mangkok, parutan, dan panggangan. Pertama-tama jeruk nipis kita belah 2. Kemudian kita oleskan kapur sirih di atasnya, tipis-tipis aja ya mengolesnya. Setelah selesai kita oles, kita diamkan 5 menit. Sambil menunggu jeruk nipisnya, sekarang kita parut belimbing walohnya. Kemudian kita saring. Selanjutnya kita potong-potong kencur, jahe merah, dan kunyit. Lalu kita blender sampai halus. Kita sisihkan dulu kencur, jahe merah, dan kunyit yang sudah kita blender. Sekarang jeruk nipis yang sudah kita diamkan selama 5 menit tadi kita panggang sampai berbuih.
Nah, buihnya sudah kelihatan. Kita matikan kompornya. Setelah dingin jeruk nipisnya, kita peras, kemudian kita masukkan ke dalam perasan belimbing wuluhnya. Kemudian kita masukkan semua bahannya ke dalam panci, lalu kita panaskan. Kita panaskan sampai tersisa kira-kira 1 gelas. Lalu kita saring supaya ampas-ampasnya tidak ikut terminum. Nah, sudah selesai. Sekarang kita masukkan ke dalam botol. Nah, sahabat sehat, selesai sudah ramuan herbal kita untuk mengobati penyakit batuk yang membandel. Selamat mencoba di rumah, salam sehat.